សូមលំអរកាយគ្រប់សម្តេចព្រះអង្គឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីប្រិមត្តគ្រូគុណសិកជនជាទីគោរពសូមអនុញ្ញាតវេលាត្រឡប់មកជួបគ្នាសាជាថ្មីក្នុងកម្មវិធីរូបវិស្លាប់ក្នុងវេនពិធីឬរូបវិស្លាប់ក្នុងរបបបាឡាពិសាខ្មែរក្រហមជាបឋមនេះដែរមុននឹងជញ្ជូនដល់កម្មវិធីនេះខ្ញុំជំរុំមកឯកឧត្តមលោកជំទាវអគ្គនាយិកាទទួលអាស្រ័យនេះសូមអរគុណលោកកសលផលបុណ្យជូនដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរ ដែលលោកបានស្លាប់បាត់បង់អាយុជីវិតនៅក្នុងរបបបាឡាពិសាខ្មែរក្រហមនេះខ្ញុំក៏ដូចជាប្រុងការងារនៃកម្មវិធីក៏សូមចូលរួមរំលែកទុកចំពោះបងប្អូនដែលលោកមានសាច់ញាតិបានបាត់បង់អាយុជីវិតនៅក្នុងសម័យកាលនោះផងដែរលោកអ្នកជាទីគោរពកម្មវិធីរូបវិស្លាប់ក្នុងវាលពិឃាតរបស់យើងខ្ញុំតែងតែលើកយកនៅរឿងរ៉ាវដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកតាលោកយាយ ដែលលោកបានឆ្លងកាត់នៅក្នុងរបបប៉ុលពតរបបបីឆ្នាំប្រមាណខែរឿងរ៉ាវដែលបានកាត់ឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងកាលពីឆ្នាំ20គឺជារឿងរ៉ាវឈឺចាប់ខ្លោចផ្សានិងជាអនុស្សាវរីយ៍មួយដែលធ្វើឲ្យលោកបានជាបងប្អូនប្រជារដ្ឋខ្មែររបស់យើងដែលលោកបានឆ្លងកាត់លោកមិនអាចបំភ្លេចបានហើយយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាតែងតែដកស្រង់យកនៅរឿងរ៉ាវទាំងអស់នោះពីសំណាក់បុគ្គលដែលលោកនៅសេសសល់ ពីការស្លាប់នៅក្នុងរបបបាឡាពិសាខ្មែរក្រហមដូចជានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះក្រុមការងារនៃកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏បានមកជួបលោកយាយកិត្តិធីមដែលលោកយាយមានប្រជជនរហូតដល់ទៅ73ប្រសាទទៅហើយលោកយាយគឺជាប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្នុងភូមិជីស្បៃឃុំកកោះស្រុកសន្ទុកខេត្តកំពង់ធំលោកអ្នកជាទីគោរព សម្រាប់លោកអ្នកដែលចង់ចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំដើម្បីចែករំលែករឿងរ៉ាវឈឺចាប់ខ្លោចផ្សាទាំងអស់នេះលោកអ្នកក៏អាចទាក់ទងបានផងដែរតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ0012 63 33 63ក្រុមការងារយើងខ្ញុំរីករាយនឹងរៀបចំកិច្ចសម្ភាសជូនទៅដល់អស់លោកអ្នកលោកអ្នកជាទីគោរពជាបន្តនេះសូមអញ្ជើញជួបជាមួយនឹងកិច្ចសម្ភាសរបស់យើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាជាមួយនៅលោកយាយទឹកធីមដូចតទៅនៅក្នុងសម័យលន់នល់តើលោកយាយជួបនៅរ
lẽ luôn nó lên á, ta lẽ có phong thông, ta lẽ ở á. Nhưng nhóm tâm con, ta bồn, rốt ta nơi vì là. Đã bê ni tới ban cái ai tư, ni tới, cái dô bị cái phong thông ấy, bị chung tư chê, à, tư chê, rốt kê có rốt dương có rốt đáng cả nâng á. Nhưng ta luôn nó lại nâng đầy rốt, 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 chúng ta bị nục máu bắn như này, ta bị nục bắn như nó, ta chết ta rốt buồn, ta rồi ta bắn như ta nơi bả sna, ta nơi bả sna mà chín lắm, ở toàn rẻ, ở toàn như thế na, luôn nó rẻ rồi, ở phần ở toàn châu luôn bể không ơi, để xem lại, bạc cả thả còn chơi châu bể mạ kỳ á, đằng như nào mạ kỳ phỏng, phỏng dương ở phỏng thì, ở toàn nơi nơi bả mà này, bả chín lắm, bỏ cái nơi lắm này vĩnh. ปอปอได้จ้าเรดได้ให้โอ้ยวิตนีนะรวยมาแวะมึงมามาแวะติดดอมาแวะลุนเนาะได้ปอปอนี่คือดังทาปะใดเธอตอบเธอโอ้ยคือเธอบ้าเป้ยขโมยเอาคือแดมายุบๆยิงอัดว่าบ้าไอ้คือยิ้มอ้าวยิ้มได้โยกโกนกันนั่งนั่งแวะครอยนะเรดได้กะบ้ามาแม่นแจ้ปันทอย 3 แม่นแจ้ chim rừng mà mày nè, ai vừa pan miệt và pan này ra rồi nha mà ngay á, đây rồi hàng cùi kẻ đó mau tiệt, hàng cùi nó mơ kì, cò ta rồi cái ốc này, bà kêu bì thế này nè, mau mới mai, hai cái dọc đây thì phải chào là khôn ai mau chăm con pin nè, ôi, nơi chọp nơi chè rột á, nơi cắt chè rột à, nè á, thì mau pin nó mau cái ở nơi chè rột này, đấy. Cắt nơi cái hay cắt chế độ học nhưng nơi nơi này nơi nâng du quá nhưng màu nơi thêm nơi này thì ở máu nơi nơi này chẳng được gì được hàng chế độ học nâng chẳng về đại phật phật châu mà đo phím ta ở sự thàn ở phía bên nó ở trong khu xa được giấy chẳng mạnh đàn gì bảy khi ta hậu nhóm cồn pì hơi nâng luôn ai nhóm chết ta cái ao từ tân á tới tam cây từ đôi tham viên bị cồn bị phùng cái đó cái vô ta đặt ta nát cái đạ từ bước đây tự bắt ở hồi đừng từ hàng nào một hàng này đấy cái đất á cái đất ở tay hàng ta nó nghe tay cổ rồi cái chân vô ta đặt tới bê phùng cái vô ta đặt cái thứ rồng ao từ nơi từ chân này
Cha. Cả nắng dương xì rồi tam crom. Cha. Cái thằng ao có xì tam crom lao gì ghê. Cái ao sờ xì tam crom ở này thì rồi ở tè cái từ đó phá vì phun đi từ nơi phun nó cái đất đất từ mà cru xa từ đất nhom rồi từ đất này này đất từ cái từ đã phun rồi là về cái thá vô mau vinh màu chà lúc giấy ở trong cua trong cru xa lúc giấy tòa về đài pol pol châu mà can cạp nắng ta lúc giấy mình kia của màn này mình sẽ mà chắc của màn này không cru xa vậy chà mai khi ông tự học như một học tới bảy thành tập nè lúc giấy ai chui ở rìa rộm tại tiếp ba này tha được không sẽ mai pol pol nắng về đài lúc giấy ở ruộng nơi không khung trộm nắng ta pol pol cái ao lúc giấy thưa càng như ấy khá đài càng như thuần ta nghe rè đầy được những tháng các bà mà mát bằng đầu bầy mát chìm rừng mà mát lật bán ao chầu bơm ban mà lật tế đọ to từ giúp to từ cướp mà lật ngon lại nè na ấy mình bàn tới này na miền đã đọ sẵn áp hay là rè đầy luôn ngày na cô mẹ khơi chẳng quật từ mơ còn dùng thì thà mai còn dùng mày ta cứ khơi nha ba này nó mai mình bắt dùng đi sợ nái á cha không dùng cái khơi nha ba thì bán thà nhom nghe công ban quân sò hồ ngọc bạch ấy phân té quân quạt hờm á nhom á hờm pin mục nhom của hờm của hờm tới quạt nó mới bật thiên sò chi mày máu cô chọn vậy nè cái hai ở trong mờ mình nè nó quạt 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 mà hot quạt thì để khi hai mình về rồi quạt quạt chừng quạt chừng quạt tiền chừng khi mà nó có xu làm mình gì hết cả mình tít tít nhất mình thập là dương hồ á mấy thi ấy có cái hải chú chứa nó nhỏ để chú thi mỗi mấy thi ấy có rõ nè tại cái này để ở cái dọc trầy mà bàn cung quạt được không ôi ôi nhóm ngọt bắt à rồi đi tới quạt ngọt mùng nhóm bắt đi chào nhóm bà sân đi quạt nơi từng ngày nhóm chư bà này cái chú ấy lúc ấy nó không ở sài gòn có ta lúc ấy ai ở gặp tại tiệm bán thế thà ta ở chỉ vật để luôn nó không ở bò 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 nâng ca nghe thôn thò rồi có tốc lục ba ta lúc ấy bán chưa có té nó ta mới là bán khá đa gì mà lúc ấy vậy thì ca nghe ta ca lục ba nó bây giờ ngang khá đa gì đi pi ca nghe bạn nó kéo ta đây đây nó nghe hơi nó hô bắt chạy ta hốt nó kéo hô giờ mấy khá đa bắt chạy thôi vậy bò bò cái ao xì bộ bò cái ao xì này cái lồng bò mùi cái lồng á chạy nhiệt cái chai giọng mặt nào vậy chai pì về mà về ngày nào bò chớn cái chạy pì về ngày nào bò thì cái chạy mua về rồi càng nghỉ á tầm đò biết bàn kề ao dừng sầm rá thử đi tư ngược ra cái chạy chạy tay tiệt chụp sư thật cả này à chụp chụp thời dục mà thô cá hết và năm nay bởi dương mình chè ôi tí có mọt ở tạc lần ở mọt thả nẹ đi chè nẹ đùng chọc ọt bàn tay thả vì tình yêu mà để bị khăn mặn mặn đấy dương viêm đang ôi hết chúc thằng ngày này có mất đăng đăng ôi phật rồi thằng ngày tiệt phịch mục phịch rồi phịch mục phịch rồi kê tam đan hay tha ở khai tha lục dây chỉ khăn mang ta kê tam đan chẳng mệnh khai đai gì kê thôi chẳng mệnh khai đai kê tam đan này á lực tìm muối cái tha dương nó nè ấy hay khăn mày sò lực tìm pí khăn mày cả hòm lực tìm bấy à không ai là mất tiệt đấy, mình phịch ha năm nay mùa tiệt,
bà sân cái dương ớt đi khang kế á thì dương ta là bà nhân thạc bà mùi nó ra ông á ông nhầm lia sân á ông nhầm cao ta đọa ta lồn nhầm nó thuyền ta hô ta mới xoay lại ai đỡ ta lồn xíu xíu mấy là bà nghe là bà là ngọt mặt trên đầu này cái bà chắc rồi cũng ngoan nó ăn năng ảnh hói kìm có ngoan nó dạng nó ngoan ông thì lia sao ta đọ ta lông bạn đầy không mua để sao mà nó nguyên đây tha kê vô từ sầm lạp trao là gì cha kê ta vô từ sầm lạp phim này bán lấy cái thà cái tam ba mình chân này bởi vì đằng thá ăn một cái vai trao thế cố miệng này bằng lời chắc rồi vậy đằng thà hai đấy ban chỉ nẹt đè đi để kê lia nó hay kì vô từ nước ban chỉ kê vô từ vai trao vậy đang thả đẻ đang hát ấy thì là vậy cái thả dừng chuột thả nền nhiệt cả mệt quá nè nhôm che hai thì nền nhiệt cả thả nền nhiệt cả ấy đang ơi nền nhiệt cả mới bắt quả lỏ cha thấy phụ hoạt phụ mía thử của ly phụ mía thử thể hiện bạn thì hơi nhôm nó phụ mía rất là thử nói lẹ ai tâm ngọt ngọt đầm cũng nguyên ngọt ở lì thì ngày ngọt nhưng mà chẳng ai đi tam đàn chẳng chẳng kể để cho nó là bò nó gì nơi ta chỉ mùi côn thì nơi chỉ mùi côn có phân phân ai vậy cái cho nó nóng nạc là bật nằm mà khá mà khu chà chẳng côn tôi chẳng côn không mê chẳng được không cho nó là bò kia ai nơi giờ mệt đai vậy khi ở rưỡi cù cha rưỡi cù chỉ làm cái điểm khai cha nhưng lưu tha kia miên con kia giờ mệt vậy nơi còn cái là cười cù mê nhé còn cái là cù mê à kha cái rưỡi cù màu à kha cái chỉ làm cái điểm khai từ cha hãy cho chụp buông mình được thông thông cái ai từ nơi giờ mệt đai vậy mà được pin cầm láng cái hai nơi được pin cầm láng miền còn chỉ lạp kê ngoa còn rệ đây còn để thử chi còn lực ai chứ lực nhiều bàn lực kỳ đài còn lực ai thọc group xong à cha anh ta sẽ mang ơi mùi mùi cầu ra chui nó về không bằng từ cho nó nhiều bình thân yên à chăng vậy xem mẹ không may tôi đi câu được chơi để nơi cậu ma chăng để kịp thời tôi thưa ca chăng đai thọp lư với phép tha bà ấy chẳng may thế vậy bác mày ơi nhầm rồi thật bàn kẹt ở gì có bò thì rơ ở bàn kẹt ở hộp bò thì rồi mà còn cả rơ bàn cục cái miên bắp bùa ok nà mình chết rơ bàn để miên bắp cái tới đã tới cái ao xì tạm nặng ấy nhưng thật còn cái ruột đây vì cái gì nè còn nó sau này á tôi xua sao ở cái prap tam bạn nó ở thế thôi cô ở bạn thế ở bạn đó phải mẹ thì mẹ vì cái gì là cô phải xua nào bạn chắc là giấy ai đây qua bật thay cái ban thế là giấy pi tóc cầm ba với tình yêu mới chuẩn nốn đa là giấy ban khơi nên không sao mày bò bò đấy tục và nó cho non và tì môi nó dương cái prơ vì hô bồ là cam nó vì hô cầm lăng á bồ là cam vì hô vì tì môi tì pí hô nặng ai hô chọc nữa nè thì bấy nắng đề kỳ ao dương thử ấy dương cư thì thử nâng cái pra thử ấy dương trời thật phương thử thử nâng mà dương thử ớt bà cái bàn tê ca nghe đã khô cầm láng quân lực cam nó lùi dây ai pra tạch ba nấy thay vì khô dòng mạch ra tờ dây ô chắc nguyên kết mớ đầy bầy mạch kịp anh đang bầy mạch á các bạn mà mạch mà đòi bầy mạch khô ha khô ngay mên tên chà chưa ở khu khu internet mới bán mẹ nè
mà bà kỳ á mà mệt nè sam sắp có mùi bà kỳ sam sắp có mùi mệt rệt nhưng mà đặt luôn ai nhé nó đặt sam sắp có mùi mệt rõ rõ dừng cắt mà mệt thôi nó cầm nó rõ tới rệt tới rõ tới rõ tới cắt tục nó bệnh đầu ngày tuần ngay nè chà ôi rồi đăng thà sam sắp có mùi mệt sam sắp có mùi mệt hỏi bà kỳ hê à tôi sẽ nhóm rè rùa cha nhóm ta giúp nhóm tâm mức phí cho lại từ bàn phụ nó xa vô có trường có phần này sao phần cả nâng có mang miễn chà rè rùa hả kì thạ tiền chọp tiền đi mọc tiền kì thạ thế nâng quỷ chăm thế ồ bà dân thua càng nghe dân hai hai cái ọt ai màu đài ai màu thế nâng quỷ chăm thế quỷ chăm mấy chân được vậy chứ đâm kì là mấy cái ao dân quỷ chăm ắt ao dương mà sầm rã môn này thì rồi ta ruồi này ruồi mũi này ruồi mũi này ruồi bàn màu ngọc gì oh miền đây thao bảy dương hai ca nghe dương có ắt bàn đai to từ trăm đẹp xây nâng ao ruồi từ ngọc gì chăng bảo nè nâng thưa dứt ắt ruồi anh nè đã ruồi nhưng còn nơi ta hot ắt bài chỉ mỗi kê đai thằng quay trăm kê đai cứ chậm bờ mờ thằng nâng tịnh tụi cái tên ruồi chứ chui chui chậm ruồi mong à bàn mọc té cái thôi chẳng cứ đầm bay ở nẹt đại thát vừa cài dư được cọc chân ấy nắng cứ thở được không phận vừa phủ ấy khơi nẹp xe nhưng cũng ai kia nâng cùi chạm dương đài chẳng hỡi đọ sân hạp bình và cái sáng đọ sân áp mà lật ắt miên khỏa thì hỡi dương rộp nâng rộp thật này dương thì thà thì sẽ nộp cái này nâng thả ắt thì đạo mà đồng rộp bơ khóa nhưng xòm mùi gì pì là từ lụi ro quá dương màu chẳng lụi ro ca nghe thôn ngô chẳng lừa cầm lăng của lực cam như vậy nhưng dưới tha ca nghe thôn ngô lừa cầm lăng của lực cam chẳng sợ mẹ nhẹ đai quạt chư ấy chẳng ăn ai thôi bán tay cho mình bên này vậy đè nè chư chẳng cái ơi bẹt mờ chẳng rồi bẹt mờ đi tới khá cái thà dương nó lẹ cái con nết đó chà ở thì ở lẹ thì chưa mềm tiền ôi cứ nghe không cứ nghe cho là dây thọp miếng và sa tha là dây thọp chư đài ta được dây chư nó là hốt đó tới sầm ran pet kia thế đỏ chà hay nơ pet kia nó gì mệt đây cho nó như vậy khởi cái ao thằng nằm mặc mà không mở được anh xài rồi lên từ trường ca có cái miệt thằng nằm chặt để khi ông để ta hàng khuôn nữa chà nhôm còn từ rô tháng năm mà hồ ai bảo kê ở rô á rô bê ở rô tháng năm đặt liệp rứt bàn liệp rứt cứ chạm và nó bê nó bê cái này ai có nghĩa tiền bê bê phụ kế ở cái hiền này bê bê nó chết mơ mơ thứ ba nhưng sợ chìa này chẳng á ô hôm thật nhôm đủ sẽ cả năng chứ thầm luôn đọc bên này tới cái thà phơi nước rồi cờ rồi chị em đã cầm đọc cờ rồi là đầy đầy rồi con khá thường cái này con nhưng làm làm hơi mệt thật mùi ở không làm tới anh nhá đọc bên một số rồi chị anh hút pê là bao thà cái này nếu hút pê là gì nó không chờ nó đôi vậy mình phải sang chẳng riêng thằng con khmer kẹo ở nơi con mình khmer chẳng từ thừa ca nghe ná để xem mẹ con khmer mẹ đã pinh cầm láng thừa ca nghe mẹ pinh cầm láng chẳng từ chẳng xem mẹ mẹ đã quay cha chửi ấy với những tay dân miền ca nghe ấy đau gì chắc mất cồn bên ở thời mà ngày mới cái ông mất cồn và cái ông nơi trong phương làm bài có bỏ ở kia cha và ca hộp cho ăn miền tân đấy na chà chứ na lực lên cho tờ thôi được không vậy chà ăn miền ao dương tân này cùi lên đào lên thế thôi chà mà chỉ non là nó cho cho tờ lên thôi được không chứ cái ao xì phần ao xì rồi thôi chà xin lỗi cho ca hộp cho tờ giấy tha hộp ăn chay nó tờ giấy ai chơi phèm tay ban tới hộp ăn chay chẳng dương ai hộ ấy hộp và thay ấy tiệt ấy chẳng tờ giấy đặng cái lông đặng lông chỉ mà sao đặng cái gì mà cha
nó cái đấm cái vô à hãy cái con nghe cái đọc phương tiện ngày một ngày cao ấy và cha chẳng như hộ ạch ai đặt ai hộ ấy mà hộ vậy bàn tê ta thật lùi kê đài lùi cái lông dương đầm hôn ấy lưng hôn ấy mẹ thật lùi kê luôn ai lùi được bằng luôn ai đà như thả tử để đó sẽ lông cô tới đấy từ cái lây nà tới đó sẽ tập rộng chẳng này ạch rạp thầy gì thì đừng lạp đi và nhìn thấy tôi dài dòng đi ấy bỏ đi kẻ đặt cho tôi xùm lạp trao cho món gì dạ cho tôi một đo của mà mẹ đó gì chú cá tâm nè chú cá đâm nè chú cá mới làm dạ nhưng khi tôi thì ơi bà nhung đừng bà nhung hiện thả tôi thì à mùi nó bị thơi sòn sọc nó bị cái ao dồn rồi nên tự đặt làm tới ai cho nên cái vô thật hàng nè vô đặt làm tới cô cái tháng nó nên ở tế nhung hàng về vô thị để chuẩn bị phùng mùi từ phùng mùi á cái tháo ngày rồi cô mà nào anh tự thế lên cái thả nè nở nè thì anh mình nè nịt thế cô cứ riêng vì sao với riêng là hột đó nè hiện chuẩn thì anh tháo cho nẹ đây kia cho tao tưởng ó nó sẽ tận nẹ tôi kho ấy rồi mệt đây vậy đôi khi mình đang kho ấy nó mệt được đôi khi vô mắc tay mà phùng mà phùng nó mỏng cha khla tới cô khi mi kho đôi thà mình bị từ đấy á cha đấy nó khla tới đôi khi dòi mà phùng nó mỏng bạn thà nhưng nơi mình nghĩ cái thà nè gì á ơ hai bong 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 ấy trừ riệp trong khuôn nhìn thấy tự mà đi đại đó riệp trong khuôn tự chua tự mà chị tự có mà nè ở đây tự pin nè theo mẹ nhìn chung tự ôi rồi lần miền mà đó một suốt cái xua thà mà giấy phì gì lần phì mấy pì để cái việc cùng mò màu chụp mày mò tay thì nhóm nực hình thở đá cắt tới ra prì này ơi anh mò prì mò prì khu vực prì nó mò tích mò rụt luôn đấy nè rụt luôn là mò nó prì như thiệt ơi anh bảy mò prì này tới khi mà hậu bằng xù ấu này mà còn vô tàu vô prì nữa xù mất bác ôn ai vô bong đi ôn ai vô bong tao vay chào đi chuốc ôn ai thử là mấy thế ông cả cái ông vô thế nó bong bờ ôn ai tha vô bong tao vay chào vay vô tao lo phung bong đi thế tao phiền tới tha gì thế nhưng mà hiện thử ôi thế nhưng mà làm thế cái ông vô cứ vô ở đó cái vô đó là mèn đó với chùa cái tha hai nhóm mau thử ơi nơi thiên ơi hả cái nơi thiên mày nhóm mà đâm tập chẳng ở dù mai lùi dùng tay mày nơi đi cái em phụ nó lùi dùng tay rồi là nghe là đàn kỳ bạp thả bọn ấy tên nơi mình phùng tư học nhưng cái này phun tư thôi ở đây toàn đằng này toàn đằng tiết á này đi bài châu đó nó á toàn đằng này đằng kia lại bị tạc nhiều mà chắc dương ở đằng mà đó không mình không biết cái gì đặc biệt như tới cái ở thì tạc cái ở bài châu thì ở bài thì ấy cái này nó sực tập màu thì tháng này còn coi nhé còn kêu lắm không chỗ thì chỗ được không có bao nhiêu cha cũng không có nhiều nhưng cái gì nó anh sẽ được không bao nhiêu bao tiền rồi anh chơi mấy ban cái lại nó sẽ được không bao nhiêu vậy chúc mấy phố bột thì ở đây phố bột vai chầu rồi ô cái lại kia sầm lạp mà được cha vậy cha học trường nuôi tao mơ cái áo châu á cha làm cái đệm dụa ôi thật cả bà thật thà ơi con thà ôi con ơi ngọt anh ơi ngày nào thì biết là cái này nó hỏi dạ thôi chè
bôn tham ăn miến cái ăn mọc tè vị lần cái tam đàn chuyện giảng này chà từ khi mà hiện mọt ở trên cao chè ấy pì cái này bầy cái này mặc lại ăn mọc tè ăn bàn khơi nhá ăn hiện tại vì bờ mặc lại nó bàn khơi chà cái ăn tì cái này chết cái này cái lập lên tròn tròn ấy nó bình thật ơi ở ở bên trên chỗ lên phơi miền thơm muối nó cho nó chỗ nó miền thơm muối ngày nào nó từ lộ lộ nhưng được khởi cả án ta này em được ta pru kể ở trên chỗ nó dưng lộ mực khởi thật màu vậy thật màu vậy anh nhom bảy kia nhom mới dục bảy phi pram bảy đầy buồn nữa á cho bên nào mình đừng chỉ còn ở hữu dụng màn tí đã đằng này ở phía mai đang bắt đầu hốt chăm con chăm khổ xa là dưới nó bay kia tăng phía cho nó là con nâng mau nó bay hốt bay hốt tay một đại ban lưu thần nâng ấy quát đoàn lỡ có ớt đai chà lúc dây có mình và xa tha ở sạch nhiệt bỏ lúc dây ban slap hay bay bạc này chờ nó không cho nó là con dây ác chùm hết tích ban nó bay chưa của màn này bằng bỏ mối chung một bóng rút lúc sáng bài tấm sáng á vẫn có đầm đầm thả có kẻ càng gặp lời lúc sáng nắng á lúc sáng nắng kẻ càng gặp lời ấy phải ôn thay pì nè pro pì từ pì nè ấy phải ôn thay sợi muối phải ôn thay phải đầy mì sợi nằng mùi tiết nằng trên non nằng như thế nào trầm mày bạn mẹ khả năng á, nói cho khám hiểu nè, mẹ, ô đẹp và ổn bộ, cái ơi thật cho bà cơ bản hoa, hả chẳng vừa nâng máu chân, xôn, ắt đai ban lươi thật đắng ấy chà, ổn bơ hả dụ, mới chăm lời, ấy chà là đài tăng vị thả, ô bà cơ bản hoa, bắt chân tăng vị nó xôn, lúc ấy mới phải xa tha cho nón bò bò đi bò bạ về từ miền khang lúc ấy ai sờ rộp xích đây đầm bay ai không may cho nón cả ra đằng tịch bàn tê tha ta thiệp bò bạ về từ miền nâng ca thôi từ nâng ca mà bò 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 nó giảm mạnh khá là gì ban chi bò bạ về từ miền lúc phải xa lúc ấy mới phải xa mình chứ ngay để nhôm che bọc mình không may nhé thằng trẻ côn mà trên nón này côn thu hơi thu ban côn ta ban côn tân nè côn tân nọ mà chỉ non bò bò nha con là bàn thế nha con ừ nào thử ơi khó sợ là thoa ơi bàn thế nha khó sợ là thoa nó nhiều mệt gì đây ở đây dừng sợ lành cái này nó nha bàn thế nha sợ lành cái này ở này nha sợ lành cái này luôn dương nó ở bàn thế bàn thế cái bà giàu rồi ờ bờ anh à bị anh chị say áo ấy bị riệp ở chân á hay riệp thiệt đã mà cù chăng á mình dừng bà cạnh mình vô á các bạn thế thân cái vô là thằng ai sẽ thoa kề nô bạn thật côn thằng ai á tụ bình mấy thằng má kề ấp thì ai cũng hay cái ấp bà cạnh đôi chứ non nó thế chứ non nó bạn thế nha còn cái này như lưỡi lẹo bạn thế thôi bạn thật sống này thì hình thả thường nô thu mà chẳng nè anh bảo ấy cái đó chẳng vô bỏ kê bỏ anh có bàn tam chết vì nó nó không mới không sao không sao bỏ kê rồi ha rồi bỏ chết đi tư đầm cô bàn này chẳng dễ từ bóng ta là hôn mà đó thằng ngày rồi đó ta miên ca ta rồi bây giờ mạch nào gì nè bàn kê ờ cái ngày đó nó mà nè từ prang thơ thả dương thơ năng rối dương từ lọc từ cài người rồi cả năng bồ pi màu tràn na bồ pi nó mà bị khang na đến gì cái đạm màu là màu đạm màu đạm màu cướp màu na từ cà kê túc ra na từ cà kê vô từ vai châu thôi ôi nhà rồi khởi nhà lần nhẹ nhạc mô phía nó mình thì kiện đặc máu cứ vô tới xùm lạp chào hả vậy? Đặc máu cái đạ đôi thả đạ phùng đi mà đông đạ phùng nó mà lan phùng nó
bay bùn phong lan vô vị trí nào mùi rồi à anh hao ra cái đập bộ nó mau tí rồi nó cứ chọn rồi chọn á bạn thấy vị trí nào na vị trí nào rồi điểm ban ấy bộ bộ pí à khá đẹp này rồi mà nó ao và để ăn miên ơi hôm á mà nó ao hôm bằng ơi bằng anh miên con thật bác chàng không có thấy nhiều ăn miên ơi thế nhưng mà hiền thương ơi vô ăn hiền ai hộp thì dạ cả đậm bơ mà cả đậm khởi phụ nên xì á để bị ăn mình cả đậm bơ mà cả đậm dạ dừng lùi ai cả dạ cả đỏ đậm hắn ăn cơi á na mình sẽ biết trái chi thôi và nó đào trầm buồn cả bực như một cắn ơi máu ăn cơi như con đèn chạy về đâu từ cô mà thấy cô thấy tôi làm bẩn gì nữa nè từ buồn đom nẹt được chứ buồn trầm nẹt đi chạy bắt đó này chạy khi nào tỉnh thì từ hay như dương đang buồn thà nát thì bị tập đập không tập cực thấy đã có bò ao thì xì tiệt mình ao nâng tràn nâng ối lên to smok ngủ cô nói smok nó đạn chết tới viêm lịch tức à chèn tức ở nơi tất cả anh thấy chưa nâng bộ pì á nè chẳng cái thuốc ba món như vậy thuốc ba cái mình đúng đồng thời smok nâng đạp bò ở cao đấy và đạp bay vì cao nâng ngày đạp bò chèn tức ở cái thuốc ở trong ở hôm mà nâng ngày bàn nhân thao bong phổ nhưng nơi này không có tôi giặc nên thế phải mời tôi mình men hộp phải bong phổ thế nát nhưng có hộp chặt ở đôi khi và nó không mau hiệp chớ mộng ơi còn mày còn ở rồi mà là mày nhầm rồi hơi anh chẳng tự cảm hôm nay khởi có bỏ đã mộng cái côn à thằng lúng có với nơi tử bài cũng khó có với nơi tử cho anh tất của chén ở anh tháo cồn à côn cồn à chè bắt đầm à cồn nói cồn bên này cồn ở vui ở ở bà ở nơi thế mày sập cục hơi cồn chẳng được dễ rồi hốt mà đo ngay rồi to chết sập buồn ta về để con to rồi đo mà đo nó ta nó không ở đồng ban được dễ luôn nữa nữa chẳng mạnh ra được gì khác cái đau cái để khác cướp mò hết mò đôi thằng đo tăng cái xăng cùng mò mò chạy sa hè từ nó phật thứ ôn này vô bán ôi khá vô bán cò khá vô bán sơn rồi chạy chạy cái này nhau cái này nhau mà chạy cái này xuôi chạy từ à khà nè khà nục từ cò sao ở chạy nè bàn chạy xuôi rồi tới có bàn kia đập ruột mà nó nè nhì đập cái nó bị ruột mà lượng cái bánh kia giờ từ lời tí đó kia từ từ bò trên còn nhau bàn ruột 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 màu bỏ con nhau từ vô mà bị cọp kia mà rồi tới bàn sốc sùi hô thằng phi năng mà hạch thịt rô hô thôi tàm phân lăng tàm thôi có bàn thù như vậy chà lúc ấy chà lúc ấy chẳng là hô mà đọc về ní tiệc bà chứ mình sốc xoan được thiệp hơi dạ chà chẳng lúc ấy nhìn ấy chỉ ca phá đâm phía nhà tao không mấy cho nó cả rồi tiêu vậy dạ chẳng phá đâm phía nhà được mùi cười mình tăng o mẹ ơi không prang prai nhì rô xì ơi miên bàn hay có không prang prai tam thì cùng nè nôm thầy mà quân xin lại tăng o nè đất ngon tăng o em mình thả mùi cho thầy dương xăm kỳ khía bàn dưới bàn đó nâng thầy mà quân để chui bàn bà tê chết sử dụng bùl bà nè nè kìm o quân hay có o quân nè đặc ngon nè ngon con mèn tên nực khơi nhỏ ở bàn sọc xong được thiệp thiệp nịch thì tiết ở bàn sọc rồi hôn chà ở con trả lời dây ở con lời dây được nè đàn chân cho rùm nè không thay đi chung bò lời dây sọc thiệp lọ nè dây nè chạp chia chà sọc sở bái ở dụ về nè dây thục ra thục chà ចាលោកលោកស្រីទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពនៅក្នុងកម្មវិធីរូបិស្លាប់ក្នុងវាលពិឃាតនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះទស្សនិកជនលោកអ្នកក៏បានឃើញពីស្ថានភាពនៃការអង្គុយរបស់លោកជ័យគឺដោយសារតែ
chương và bảo vệ có bị ca hay ăn hại của bọt bàn rồi có nghĩa bàn ở tên chẳng hay bàn chia ở lưu chế có thời ca sử dụng chương là hốt có xong người ta khăn tay phải tổ nâng ạc chia sài dục cho chung phù lưu chế phong đài chá lưu lục sài tụ tù sài kỳ chân chế tì kỳ rục bây vì liền này cam vị thị rô bì xa lạp khăn nông viên bì khiết rửa rô bì xa lạp khăn nông rô bọt bà lạp bì xa khmai kỳ hôm có bàn chiên cho một đòi tìm mình chọc ta hơi giúp chung tặng ạc nê và xung kỳ rục thay ông lạc quân giang chí rê chơi rơi chung phù ca dục chất tụ đã tạm đáng tù sà rô bọt lục nẹ nơi khăn nông cam vị thị dân chung tăng vị đào mà rô hốt mà đòi bê ni xung tụ tù sài kỳ chân tặng ạc lục nẹ xong bà gọp tài sài kỳ sốc nâng sụp hẹ mình cố rục kỳ rục kỳ rục xa nếu chúng mình cùng ca nghe có đôi chia lục gì có sống bạc quân nâng sống cực lìa rồi.